nangan saya pagadda hapor seaon pakirimon dohot pamopomon di rohanami asamonak kami ro di ujungna lahomal jalo tupali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Udul mahamu. Mare de mahita. Kamu mapati ni debata di minggu sadarion imasian ayat bulanan di bulan Juli 5 Musa pitu ayasia dibaheni tama ikon botoonmu jahobado debatam ibanado debatana sitong jalana bonar napasitong badan dot asinirohatu halak akan nama kaholongi ibana doho tuaka na mangaradoti tonana pola maribu-ribu sudut ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulau nahobar tupatikmi amen. Mare de mahita. Nang
tatopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahato dohami tubu jelada ngadong hapor siaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akadalanmu macai godang do pangalasyon nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan di basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami say ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan di basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Tabegi mahata baga-baga tarengutu hasesani dosa. Songono do hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak maho tuau ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita. Tangyo kamu maha tani debata turpuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Matius 10 ayat 40 tu 42 tajahama masih kasorin namancak konhamu audo jinakonna jala namancak konau namar surwaudo jinakonna disi. Napainupon aik tabar satahu tu sahalak sian akan namet meton ala targoar sisiak kuibana situtudo nahudoko tuhamu dang namago upana ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala na upeopsa amin. Tapi gema korpu ede puji-pujian sian ina
Marede Mahita. Tahatidak kon maha porsiotai songon nah tidak kon idong atas saha porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguku na sahatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tunubuhon isi Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pamuhuman isilatus nama te terpalja do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanu na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamuni di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi purbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mati dohot dihanguluan nasora suda amin udul mahamu tapi gima ede puji-pujian sian punguan kor ama
Tagbegema tikting ni huriata. Titing HKBP Tamarunang 2 Juli 2020. Roma Wisada Namar Ragam. Sada Goar ni mingguta sadarion ima minggu opak dung Trinitatis. Topi minggu makanguluhon hati goran dohot asih ni roha ni dibata. Hidup dalam keadilan dan kasih setia Allah. 2. Pertangyangan wilayah Tolu. Di Patupa Huriatado Pertangyangan wilayah Tolu di hari Jumat 7 Juli 2020 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga Amang T 5 juta SE inang Dr. YSW Boruta Barat SPPA nomor alamat di Jalan Telepon 5 nomor 162 Telkommas Asaroma Sude Perhalado do keluarga do ruas wilayah Tolu madohoti ulauni. Nomor Tolu Padidion Nabadia. Patuponi huriatado Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 16 Juli 2020 neneng ro tutuakan atoras namar sakap mabuat dadanana terdidi asa di Papua ma tusitua wilayah Nabi. Opat hasil rapat huria. Dengan nomor dalam rapat huria di hari Minggu 25 Juni 2020 nasalpu na didohotan onop puluh halak. Laho manotopo program kerja dot anggara tahun 2024. Tahun 2024 orientasi nih HKBP ima tahun ekumenikal inklusif. Akar ringkasan nirau Huria ima A. Mendukung program karton pusat AKBP ima sentralisasi parhepengo di tahun 2024 nanang ro laho manongos 55% siap pelea sada A, pelea sada B, pelea 2, pelea pertangyangan, pelea pertupolo do pamasum-masuon, pelean ulaun nabadia, pelean ibadah khusus manang kasual, pelea perpuluhan, pelean hamuleateon, dohot pelea tahun. B. Pemilihan fungsionaris periodisasi HKBP Tamarunang. C. Disakap huriat dado pemilihan calon situa di wilayah 2 di tahun 2024. D. Di tahun 2024 di Patupa Doragam Nyaka Pembinaan Ima na perjulu pembinaan situa dohot keluarga na paduahon pembinaan lansia marhite PHD patanakon hata ni debata na patuluhon pembinaan ama marhite seminar anak adat dohot budaya Batak na paupaton pembinaan paropuan marhite seminar kesehatan na palimahon pembinaan guru sekolah minggu, na paonopon, pembinaan remaja na posobulung marhite aka seminar, na papituhon, pembinaan musik organ, dohot drum tu remaja, dohot sekolah minggu, na pawaluhon, pembinaan bahasa Inggris tu sekolah minggu, na pasiahon, pembinaan song leader. Di tahun 2024 naneng ro, Patupaon ni huriata do na perjulu pesta diakoni do pesta pembangunan di bulan Mei 2024 na paduahon pesta ulang tahun pasaplimahon do pesta gotilon di bulan November 2024. F. Menjajaki terbentuknya pos pelayanan HKBP di kota Parepare. 5. Hasil rapot resort. Dengan nomor dalam rapot resort na di hari Sabtu 1 Juli 2020 na niuluhon ni amang padita resort jala ni dohotan utusan sian huriata. Aka omma ringkasan hasil ni rapot resort.
Naparjolo, di tahun 2024 HKBP Tamarunang disakapi peresmian resort HKBP Tamarunang. Napaduahon, dipatu pada pesta resort di bulan Agustus dohot Oktober 2024. Napatuluhon, dipatu pada pembekalan dohot sermon di akta kategorial A, guru sekolah minggu, remaja dohot Naposobulung. B, sermon Naposobulung, ina ama dohot lansia saresot. Onom, pembubaran panitia pesta parheheon ama. Sadario patupaon ni huriata do pembubaran panitia pesta parheheon ama. Dung sipul majahat titing, omma hasil ni pesta parheheon ama. Naparjolo pemasukan 50.000.062 rupiah. Napaduaho pengeluaran 33.126.600 rupiah. Napatuluhon hasil pesta parheheon ama 55.165.400 rupiah. Opak tunai 17.465.400 rupiah. 5 kredit 76.200.000 rupiah. Hasil pesta parheheon ama nunga tertiting di titing parheheon ni huriata di Minggu 10 Juni 2023 nasalpu. Muala tema di sude panitia do ruas ni huriata naung parsidoho manupahi ulau pesta parheheon ama. Tuhan mamanasu hita. Gereja mengucapkan terima kasih kepada panitia pesta parheheon ama dan kepada semua jemaat. Kiranya Tuhan memberkati. Pitu rapor Padita doho rapor distrik 10 Pitu IBT. Di Patupa HKBP distrik 10 Pitu IBT do rapor Padita di hari Selasa 1 hari Rabu tanggal 4 tanggal 5 Juli 2023. Doho rapor distrik di hari Kamis 1 hari Jumat tanggal 6 sampai tanggal 7 Juli 2023. Nama ringanan di Surabaya. Tatang Yakoma asa merdalan dengan ulauni. Walu Coffee Morning panitia retreat remaja Naposobulung. Sadarion patupon ni panitia retreat remaja Naposobulung do Coffee Morning. Pinangidoma haradion nisude ruas ni huriata laho berpartisipasi manupahi ulaon nasida. Sia pertemuan Dewan Marturia. Sadarion patupon ni huriata do pertemuan Dewan Marturia. Tu pengurus ni seksi musik, seksi jending, dohot seksi multimedia. Ulauni di Patupa sipul permingguanon di ruang sekolah minggu. 10 papungut peleat tujulu. Sadario papungut peleat tujulu do hita, bahet tu pakta tu panitia retreat remaja Naposobulung. 10 sada ruas namar sahid. Perhalado dohot sude ruas ni HKBP Tamarunang. Manang yako ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Setu hatama namang leon hamalumo dohot hai pason. Mulu adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Babua tu Parhalado manang Padita. Ruas namar sahid sada Agusta Christine Borusian Ipar perawatan di Jabu. 2 MU Hutagalung perawatan di Jabu. Tolu Situa Ade Siregar perawatan di Jabu. 12 ruas nomor ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton, selamat ulang tahun tu ruas ni huriata. Nama ulang tahun sia tanggal 26 Juni sahat tu 2 Juli. Saya tu hatama namang leon pasu-pasu doho gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun sada Junika Borusinaga tanggal 20 Juni wilayah Tolu. 2 Sihite tanggal 25 Juni wilayah Tolu. Tolu Enrico Paul Anggiat Panjaitan Naposobulung tanggal 27 Juni wilayah Tolu. 4 ST Boru Sipayung tanggal 20 Juni wilayah Sada. 5 EJ Sianipar tanggal 20 Juni wilayah Tolu. 6 Yuri Otniel Hasibuan Naposobulung tanggal 2 Juli wilayah Sada.
Pitu J. Simatupang, tanggal 2 Juli, wilayah Tolu. Poda Tolu ayak saplonom, di tangan nasiamu do gajang ni umur, jala di habirang nado hamoraul do hamuliau. 10 Tolu, ulang tahun Pardongas Saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huriah HKBP Tamarunang, pasahaton, selama ulang tahun Pardongas Saripeon, tu ruas namarayahon siat tanggal 26 Juni sahat tu tanggal 2 Juli. Ruas namarayahon sada keluarga P. Panjaitan S. Boruna Pitupulu tanggal 26 Juni wilayah 2. 2. Keluarga PR Silaban DR J. Boru Simanukalit tanggal 20 Juni wilayah sada. Saya tuhatama nasetotong mangaleo pasu-pasu tu keluarga nasida. Saplopat ruas naro tu permingguan. Naparjulu tanggal 25 Juni 2020 ibadah gereja HKBP Tamarunang torokna 130 sia halak. Napaduahon tanggal 25 Juni ibadah sekolah minggu torokma onop ulusada halak. Napatuluhon tanggal 27 Juni ibadah pertanyaan wilayah gereja HKBP Tamarunang torokma 20 sia halak. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon nadong di hitabe. Songonima titing ni huriata di baga sampinggon tatang yakoma asa gabe pasu-pasu do las ni roha di hita tarlumumbi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amen. Pertikianon upasatami ma tu panitia pasta Parheon ama ketua sekretaris bendahara manang koordinator asa Romahala Amang Tujulu. Dipangido rohanai ma tu amang situa TR Siaturi dohot amang situa STJ Marpaung asa Roma Tujulu ngolate. Ada orang sober pembubaran pertikiono pasatai matu abang ketua mandoko kata satu. Shalom, Horas Marihita Saluhutna Tamahita tutuh mandok mulyate adalah dengan dibasani rohani tuhata meliot dihita hasehaton dohot partikion boy hita dohot beribadah di minggu sadarion nau hormati hami amang padita resort amang padita Simamura uluan ni huria HKBP Tamarunang nang songoni saluhut parhalado dohot keluarga tarlumobi di dongan nami ama jongjok kami son songon na mewakili songoni di Naposo Bulung anak sekolah minggu nang sude tutu hita na pungu di joroni tohaton di sok kami panitia Parheon ama naung ni support muna di namangulahon perdana kami Parheon ama HKBP Tamarunang nung anak king tabereng songo dia hasil nadapot di pestatan atau arisada dohonon nami ma modok moleate tuhita sudi tarlumobi tu tim panitia nong masupport jala disodohonoku unang babiar hita gabi panitia di gerejon tetap kita bersatu untuk ke depan nungai tabireng nakaning akasiulot tadupe tujulan nyari ngadi tariason warta jemaat sian situa amang sitorus jangan pernah takut jadi panitia di HKBP Tamarunang. Kalau buat saya kebanggaan kalau saya punya nama di depan, saya punya hutang di gereja, itu akan saya sampaikan dari depan ini.
Saya punya kebanggaan itu kalau bisa nama saya ada tertulis di mading sana kalau saya masih punya hutang di gereja. Tentu Tuhan akan membalasnya untuk saya seperti itu. Jadi ima tutu molotung adong nahurang target sian nadiben ni huria tu hami tong dotari sono dison memang target itu tidak diharuskan kemarin, tapi saya bertanya adakah target disebut 80 juta alena king minus sami sebagai panitia ke depan apapun yang ada di gereja ini, siapapun ketua nantinya, kita saling bahu-membahu untuk kebaikan HKBP Tamarunang. Salinai Horas Mauliate. Jadi oma simbolis di pasar tami tuhuriata alanong saya matutu ulau nami gabi panitia molotung pe adong aka coret-coretan manang catatan di depan, mari kita selesaikan ke depan. Jadi oma amang pendeta nami amang pendeta huta soit dohot amang situasi turi dohot amang situa marpaung Oma tutu secara simbolis supaya kami ma songon LPG nami panitia pareon ama molotung adong akan nahurangan non marsipati kosa kita muse tujulan nyari butima. Iya, mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang di panitia nami, panitia pesta Pereon Ama HKBP Tamarunang dengan matutu mardalan pesta ta di bulan Asalpu jala ikonadong mapakorhonna ima lam hehe mak lam meningkat mak partisipasi ni aka ama ni huriata bawa nong mar pesta Pereon Ama hita ima partisipasi di aka pelayanan terlumubi mendohoti punguan kur ama ni huriata. Jadi sehat-sehat masudi panitia nami, panitia pesta Pereon Ama nang sudi ruas di huriata naung parsidohot mangalihon pamikirion panupahion dohot tangiang asa dengan mardalan tutu pesta Pereon Ama di bulan Asalpu marhiteon paluas mahami uluan ni huria HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 10 Pitu Indonesia bagian Timuron di bagasan Minggu Sadarion membubarkan panitia pesta Pereon Ama HKBP Tamarunang tahun 2023 di bagasan Guari Debata Ama anak dohot Todi Purbadia. Amin. Mau lihat tema di Tuhata. Marede mahita uhut tapasahat piliata sadaa sadabe dohot pilihan napa duahon.
Damini debatana sumurung sian salhut naroha. Ima mangarajaya ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamang akenang do sudia kay nakon nami na posubulong do remaja naro beribadah di bagasatikion lausong niya tibwadong na dohot nuaing ibadah melalui live streaming di tonga-tonga ni Bagas Tabik. Hata ni debatan anang sahat mananang taripat dihita di bagasan mingguta sadarion. Iman na tersumuka sian ayat 15 sahat tu ayat 10 Salmen 20 sia mamuka sian ayat 15 sahat tu ayat 10 hujahama di tonga-tongat. Hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami. Asiniroha dohot hasitongan patujulo ni bohim. Mertua mabangso nau boto olupolup aka namar pangalaho di bagasan hati uron ni bohim ali jahuba. Say marulupolup do nasida manipat ari marhite-hite guarmu. Jala tibuldo nasida hinorhon ni hati goramu. Aihodo saudara ni hagugun nasida. Jala hinorhon ni habasaon mido manuarang taduk nam. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Mazmur 89 ayat 15 sampai 18. Keadilan dan hukum adalah tumpuan tahtamu, kasih dan kesetiaan berjalan di depan. Berbahagialah bangsa yang tahu bersorak-sorai ya Tuhan. Mereka hidup dalam cahaya wajah-Mu. Karena namamu mereka bersorak-sorak sepanjang hari. Dan karena keadilan-Mu mereka bermegah. Sebab Engkaulah kemuliaan kekuatan mereka. Dan karena Engkau berkenan, tanduk kami meninggi. Demikian firman Tuhan. Di hamua kadongan nahinaholongan di tonga-tonga ni huriat tahakabipi di sabdok portibion di baik do topik ni minggu tasadarion maka nguluhon hati goran dohot asiniroha ni debata
makanguluhon hati goran dohot asini rohani debata hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Keadilan sadekata na luar biasa maknana di sude pengudun di jolma, termasuk doi di sude bangso dohot di pertibion, ala kata keadilan berdampak luar biasa, bisa secara pribadi dohot na dumengga muse berdampak di kehidupan bersama dengan orang lain. Ido asa di tonga-tonga di bangsota los di bagian di Pancasila ya dong di sini bahan keadilan sosial. Berarti dasar negara harus berangkat dan berpijak di keadilan, asaboi hidup bersama, asaboi sama-sama bersuka cita di dalam kehidupan. Alai o jahanimu seborhat dohita sian hata di debata. Ala hata ni debatado sa sitongna jumolo patuduhon dok manggobarhon hati goran dohot keadilan ni mana keadilan di tonga-tonga ni ngulu ni pertibion naung niaturhon ni debata manang naung niajarhon ni debata di tonga-tonga ni bangso Israel jala merdalad dui sahapuhi. Molo di tonga-tonga ni bangsa Israel, say ido di tonahon, asaboy mangulu, manang asaboy na sida, pataridahon ngulu hati goran di bagasan nguluna, manang keadilan di bagasan nguluna. Jalalau sido bain na di dok pemasmur di turput tahun, keadilan dan hukum adalah tumpuan tahtamu, lapatan na ojahan ni tahta mana kerajaan Allah, harajaun ni debata, ima hati goran keadilan dan hukum. Memang dan boy tapisahkan antara keadilan dan hukum. Ala bain nasayadong hukum asa memperjuangkan keadilan doi mulai sian Nairobi satu partikian wai. Asa jupang disi na mangolu boy gabe rap dohot donganna makilalahon na nilala donganna bahkan boy merasakan songo dia pakilalani dongan. Kembali mamusai mamere kita na seboy dipisahkan keadilan dan hukum. Ido benda dilehon debata tu bangso Israel hukum Taurat manang patik na sapului marhiti si Musa. Asa ido dasor ido ojahan na pakeon ni bangsa Israel marhite na manguluhon na sida asa dipatuduhon na sida kepatuhan dohot asa dipatuduhon na sida ngulu na boy bersama jala na boy patuduhon na menghormati makaholongi debata di bagasan nguluna dohot menghormati dohot makaholongi dongan na jolma di tonga-tonga ni pertibion di situ keadilan menghormati termasuk makaholongi debata laos songoni makaholongi donga jolma menghormati sesama ido patik nani sahat ni debata tu tonga-tonga ni pertibio. Hidup na molo di waktu sidi hita belajar sidi sai ido gumudang diajarhon mulai na jolo patik per jolo satu patik per 10 honi. Ala sai ido terajumi dasor ojahan manang tumpuan tahta rajaun di debata naing mangula di bagasan ngulu ni jol. Alani dihamwa kadongan nahin aholong. Molo keadilan dohot hukum manang uhum ni debata dohape ojahan ni harajaun ni debata natakas natahanguluhon nuay. Siani mahita di jauh lau makanguluhon hata ni debata. Hiduplah dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Ima jauh-jauh ni debata di bagasan perjalanan tanwai. Hobat tusiak kamanga kainang adong mamanang napiga hal. Nanaing si hanguluhonota, nanaing si ulahonota,
na naing si patupaota di bagasan nguluta si ganupari. Na perjolo menegakkan keadilan di bagasan nguluta. Mahado hita lau menegakkan keadilan di bagasan perngulota, molo tadok di hata Batak menegakkan pajong jokon hati goran di bagasan nguluta dohot di bagasan persaurat. Tentu molo menegakkan keadilan bersangkut paut doi di luar ni dirita, bersangkut paut doi dohot halak na asing. Boto otta songo dia nahumaliangta di dokmai molo istilah nasional dok nuaing kepekaan sosial, kepekaan terhadap orang lain. Kepekaan terhadap orang lain menilai na di sekitar tadi sido boy berengota di dia ma posisi tadi dia ma jongjongata di dia posisi ni dongata siani mahita patuduhon siani mahita boy lau ma baina dumengan molo gabe tumi bohita sian dongata tentu adong madisi sakap lau merendahkan diri asa boy dos doh molo boy adong disi baenon tumi bohita sian nahumalia kita disi mahita bertugas menegakkan keadilan marita na saling berbagi. Sekaligus doi pajong jokon hati goran berangkat jala mangula sian hata ni debata sian lomo ni roha ni debata. Ado molo lawan kata ni keadilan na somal tapay hutihu. Adong domang napiga bahasa na budari hami PA dohot remaja di Makassar. Sukun songnon. Ahado di dok roham aloni keadilan di bagasan ngulum yang sekaligus itu mungkin menjadi kebencian di dalam hidupmu karena itu buah dari kebencian dari hidupmu. Lawan dari kata keadilan nasida dong mang napiga halam adok adong do nama dok ketidakadilan itu manang lawan keadilan itu adalah kecurangan. Ini ada kebotor rupani siarohana side madok kalian memang salah satu lawan keadilan adalah kecurangan. Muladong na curang sesalak John, berarti dia melawan keadilan. Adong do nama dok sian nasida itu kalau orang tidak adil berarti dia tidak jujur. Memang hampir salevel dui molo sejujur hita tudongat tanah asing, molo sejujur tujol mana asing, berarti itu ketidakadilan dan adil. Manang lawan keadilan adalah ketidakjujuran terhadap orang lain. Adong donasida madok ketidakadilan itu adalah penipuan. Berarti muladok kami menipu, donganna menipu orang lain, itu adalah ketidakadilan. Manang lawan keadilan termasuk do penipuan. Baru adong mamuse kebohongan. Lawan keadilan adalah kebohongan. Dohot kudang do pe istilah-istilah na dipakai nasida na budari. Ala dong nasida manang napiga na mangalusi taringot tu lawan kata keadilan. Setelah humaknai sian padohani berarti nggak mulai dia tu sinasida ahado ngulu keadilan. Berarti berbuat baik jauh dari kecurangan, jauh dari ketidakjujuran, jauh dari penipuan, jauh dari pembohongan dan kebohongan di bagasan nguluna ido jol mana adil di bagasan ngulu siganupan. Jadi lo sido nang sian hata ni debata. Jadi lo sido jojo ni hata ni debata. Song natadok dakin di topik ni minggu tersadarion. Asa ngulu hati gorani ido patujulo ta'ala o jahan ni harajau ni debata adalah keadilan dan hukum. Napaduahon dihamuak kamanami na nami langsung ni nangakayanakon nami marhite siyan turpukta sadarion di jodo hita asa boy hita marulupulup marlas ni roha di bagasan ngulu. Asabu hita marulupulup totu ikon na
sonang dorohat. Molo adong dihita keadilan, tetuboy madong jupang dihita las diroha bersorak-sorai marulupulup di nasong tuput tahun. Alai molo kebalikan na do keadilan dang boy jupang di bagasan nguluta manang gabi adong kecurangan kebencian bahkan gabi adong bisi ketidakjujuran ido mabek kita jujut dang sonang dang boy marulupulup di bagasan nguluta. Ala seselalu do dihantui ketakutan rasa bersalah molo halak naso adil di bagasan nguluna bahkan halak nase mangulahun kecurangan di bagasan nguluna. Molo dihantui ketakutan itu tidak akan mungkin bisa bersukacita, itu tidak akan mungkin bersorak-sorai di dalam hidupnya. Ai setetong madibibani ragam niaka nahurang dengan pola berpikirna bahkan dohonotama halak manusia yang tidak adil selalu dibayang-bayangi jala selalu diikuti pola berpikir negatif thinking. Molo sene negatif thinking do pola berpikir do cara dimandang sesuatu pasti dang boy bersorak-sorai dang boy marulupulupi di bagasan ngulu. Alai halak na boy marulupulup ima halak na mangulu di bagasan hati goran, halak na mangulu di bagasan ni debata. Hati gorani ima na totong mangulu di bagasan hata ni debata, jalan na mangulu di bagasan ni debata. Berarti molo naing marulupulup pita marlas ni roha hita di bagasan nguluta borhat mahita say mangulahon hati gorani mangulahon ni debata di bagasan nguluta ido asaboy marulupulup jala marlas ni roha hita di bagasan parnguluwakta jala na patuluhon akamang kainang halak na totong mangulu di bagasan hati goran do hasitongan gabi tibul do haguguon na jala gabi lam manuarang di dok dison terduk nami manuarang memang bahasa Batak ketulid doi molo di hati Indonesia meninggi gabi lam tibu terdukna molo lam tibu terdukna saya dikobarhod doi adong sada na dibanggakan di bagasan nguluna. Halak na boy membanggakan na adong si banggahonon na di bagasan nguluna dan nomor lapatan gabi tinggi hati alai bermegah doi di hati Indonesia patuduhon adong di ibana na naing si patuduhon na ala mangulu ibana ala mangula ibana di bagasan hati goran dohot ni debata. Jadi boy ibana patuduhon padirgak bohina ala mangulu ibana hobartulo moni rohani debata. Ai halak na curang halak na se mangulu di bagasan kebohongan mangulu di ketidakadilan pasti dia tidak akan mungkin menunjukkan wajahnya. Patuduhon bohina manuarang bohina dak mungkin ala sai mangula patupa na hurang denggan di nguluna alai halak na mangulu di bagasan hasitongan do tati goran dohot ni debata di sido ibada boy bermegah patuduhon hadirionna di bagasan nguluna alai na borhat mai sian panadaon ala nang dijalo ibana jalan nang dihanguluhon ibana hobar tu lomoni rohani debata manang hobar tu hatani debata di panguluhon na sikanupari sianido akamang akainang di paubuk turpuk taon tu mingguta nuaing minggu na paupaton di minggu Trinitatis manang hasituluon hasitulu sadaun ni debata di minggu Trinitatis mulai minggu Trinitatis sahat minggu parjolo paduahon patuluhon selalu do nang dikubarhon
sian turpuk jamita di tonga-tonga ni hudiat HKBP manggobar hosongo dia do huaso ni debata hagugoon ni debata mangula di bagasan hadirion ni jolma nang di tonga-tonga ni hudianai. Lau sido peneng suara honon nanuaing naing taida huaso do tabal gaun ni debata di bagasan hadiriota marhite nama mereng mengarahkan pikirata, mengarahkan haporsiota, mengarahkan nguluta tu keadilan dohot tu uhum ni debata. Asa keadilan dohot hukum Tuhan ido salah satu patuduhon hina balgani huaso ni debata mangulu di bagasan ngulu ni jol. Ala moldo dapot jaladang jupak kita hati goran keadilan dohot hukum molo somarujahan sian hata ni debata manang molo sobor hatita sian keadilan dohot hukum Tuhan. Di sido gabe lam hilalota lam hapor syauta waso dohot haguguni debata di bagasan molo tahubuk konwaing waso dohot tabal gaun mana keadilan dan hukum Tuhan di dalam kehidupan kita secara khusus mahalak na mangulu nuaing apalagi dung perjanjian baru dung haroro ni Kristus Yesus. Di sido lam tahilala hina balgani hati goran ni debata na pinasahat na tuhita. Di sido hita dibenarkan dari dosa dan pelanggaran-pelanggaran kita. Holan alania sinirohado ubain na dipasitok kita ubain na sahat hita keadilan. Anggo sa sitong na dangadong jolma na sitong dangadong jolma na sumardosa nunga patut honauhum sude jolma ala nunga mardosa alai Roma Jesus dipatuduhon mahuwaso hade bataon nai ro ibana maninggalhon hamuliaon na ro ibana maninggalhon hasangapon na gabe manaon si taonon ibana gabe mati ibana demi keadilan demi pembenaran asa dipasitok kita sia dosa dot hamadian alani keadilan ni debatado di harorona gabe jolma di sido hitau banabui mangolu dalam arti gabe doh kita boy pemilik pewaris kerajaan sorga tanpa tung soboy do hita pemilik dan pewaris kerajaan sorga alai roh Yesus pasi toko kita pajong jokon keadilan tu sude akan na olo porsea di bana gabe sude hita pemilik kerajaan sorga. Laos marhiti haroroni Yesus Kristus do jupang dihita hukum yang sebenarnya iman ginuaran na hukum kasih di bagasan Yesus Kristus do jupak kita gabe boy hita makahulong ide bata sian nasa roha sian nasa ngoluta dohot sian nasa nadong dihita berarti mempersembahkan secara total kehidupan kita karena mengasihi Tuhan. I boy jupak kita ala holong ni Yesus naung sahat tajalo jala gabi contoh teladan manang tiruan dihita lau patuduhon holong ni rohai. Jala dihukum kasih na niajarun ni Yesus di sido hita diajarkan untuk saling mengasihi dengan sesama maka holongi donga jolma doson diri niba. Marhite pangajarion do panugun-nugun ni Yesus do gabi jupak kape keadilani dohot hukum kasih di bagasan nguluta apalagi halak na porsea manang nong manada Yesus Kristus nong manada holong ni roha di debata di pandalanata di tonga-tonga ni pertibia. Moloi do hape naing malam tapatuduhon tapraktekon ngulu keadilani borhat kita sian pabahenan do panglaun ni Yesus. Ibana mapraktekon asaboy jupang dita keadilan dia rela mengorbankan diri mengorbankan kemuliaannya demi umat manusia. Asa tarida keadilan kape dihita ikor rela do hita berkorban. Molosalong do pe pengorbanan itu bukan kasih yang sebenarnya, bukan keadilan yang sebenarnya. Alai halak naung grade mengorbankan dirinya, mengorbankan hartanya, mengorbankan kemuliaannya.
Tentu ido na pajongjong keadilan di tengah-tengah ni Portibio. Halak na olo berkorban, ido na mampu mengasihi saudarana, makahulong idonganna, somal may natagwari, kasih agape, anggoso jupang dope pengorbanan, itu bukan kasih agape. Boy doi holong ala adong nanang sibuatotta, boy doi holong ala ni adong pertuturan, boy doi holong ala ni na saling masih pasangapan sabding. Alai kasih yang sebenarnya, hukum yang sebenarnya, dan diajaran di Yesus, ikon rela berkorban, meluruskan pajongjokon hati goran di tengah-tengah ni Portibio nang dipermudok tasi ganupari. Alania kamanga kenang lam tahapor syaima waso ni debata nang manguda di bagasan nguluta marhiti anak na Jesus Kristus nang pajongjong hati goran di bagasan nguluta nang pajongjong jala mengajar tuhita na sitong siani mahita marpabahena marpangulaw hiduplah dalam keadilan dan kasih setia Tuhan makanguluhon hati goran doh tasini rohani debata di bagasan nguluta siganupari. Amin. Matang yang mahal. Mauliate matuhad di pasat rohanami diho. Alas saya dijuho kodo tuhami marhite hatam di bagasan sedarion hinabalgani huasom di tonga-tonga nami di tonga-tonga ni parnguluon ni jol. Marhiti jamita sadarion di patudu hokodo wasomi marhiti hati goran keadilan dan hukum nanaing si hanguluhonon nami nanaing si ulahonon nami nanaing si patupawon nami di ngulu nami songon halak na porsehami songon halak nang manadda asiniroham gabirade mahami berkorban demi keadilan tunahumalia kami. Radedo kami berkorban demi kasih tudongan nami. Ima gabi tanggung jawab nami. Ima gabi tanggung jawab niya kana porsea pabua naung ditadaho. Hola mga saho todim do kami tuk mangudahoni. Hola mga saho na siniroham do kami tuk kami lau mangulahon hati goran do uhummu di tonga-tonga ni Portibion. Atong say todimma manugunugu hami. Todim to di porbadia na serap dohot hami. Dinasa lakka nami. Dinasa pangulaw nami. Dinasa perdalanan nami di tonga-tonga ni Portibion. Di batama nami lau setangnya konon nami do di bagasan minggu nami sedarion. Dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton Agusta Kristen Sianipar MU Hutagalung Sintua Adi Siregar Tukoma Tuhan nama jama nasida saya tabaamu gogo di nasida mangalo na sasahit siyan pamatang asaboy Tuhan las rohana sida dope madalani hari-hari ni ngulu na pinasahatmu di nasi. Jala molo tung luasamu dope boy hami rak marsaur mamuji dohot pasangapoko. Losongoni pasato nami do Tuhan nang akadongan nami namar ulang tahun di kelahiran. Losongoni namar ulang tahun di pardongan saripeon dengan dibasam do Tuhan nama alihon kajang numur di nasida dengan dibasam do nama nugu-nugu nasida di si Junika Borusinaga si Hite Enrico Paul Anggiat Panjaitan si Tua Borus Payung EJ Sianipar Yuri Otniel Hasibuan Jesi Matupang losongoni di dongan nami na marulang tao parsaripion amang P Panjaitan inang S Buruna Napitupulu amang PR Silaban Dohot DRJ Borusiman Kalit tuho manasida hupang kong kami
sai asini rohamma marudut-udut jupang dinasida di pangulon na tutik kinaneng ro jala totong maasini roham mangalinggumi nasida uhut manungguli nasida lam manada di asini roham asa lam di hari koton lau mamuji do pasanga poko ala naung di basa-basa hoko di nasida asini roham ima gajang ni umuru atong Tuhan nami lam tabay mapasu-pasu di hami nang saluhut ruas ni huriam naro nuaing di bagas joromon pasu-pasomu akan hula hami pasu-pasomu akan husakapi hami pasu-pasomu nangaka iya nakon nami tarlumobi iya nakon nami dinanaing melanjutkan studi na kependidikan na SD, SMP, SMA, satu perguruan tinggi. Laos doh tak kaya nak namin na nang masuk TK. Totong maho Tuhan na mangurupi na sida. Lehonomu habisuho na pistaran. Asa tutu marhiti habisuho do apistaran na pinasahatmu. Lam uli lam dengkad dia kaparsikulan na sida mabohali diri na sida. Asa dumengkan masa depan na sida tu juluan nyarion. Di batama nami losong ni nangaka program di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga ni huriam di Tamarunang, di tonga-tonga ni huriam di Saresot. Tukoma Tuhan nama masu-masu. Alahu hapor siay hamido. Marhiti akka program na hupatu pahami. Dohot akka kegiatan na naing sipatu paud di tonga-tonga ni huriam. Pataba semangat nami may las ni roha nami may lau manghutok ko. Las ni roha nami may lau mamuji do pasangapu ko. Asa tung marsanga marmulia ho Tuhan. Marhiti akka program do ulaw di tonga-tonga ni huriam. Di batama nami pasu-pasu mahami tarlumobi akka na tua-tua naung matua. Sayurupamu donganammu jala iring-iringommu tugu-tugomu nasida aria doh borng di hatuon nasida. Asalas roha nasida do pedi ari-ari ningulu na pinasahat di nasida. Lausong ni nang dia kaparhalado ni huriam lampatawomu marhubas mangula doh mamilihod dirina ho Bartolomo ni roham. Lausong ni nasay mamilihod dirina dia kapakubasio do pelayana di tonga-tonga ni huriam lampasu-pasomu Tuhan. Pasu-pasomu nasida di parbinotoan. Dohot di patikian, dohot di gogo nasiako asalam uli pakubasion pelayanan di tonga-tonga ni huriam nang tutik kinanang ro. Jalaurasi hami Tuhan sian nasadu sa pangalasion nami. Asa unang teraba pasu-pasu na naspastomu di hami. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalaw loy mapangidoan nami. Amen. Tapuji Tuhan marhiti ede sian nomor 577 ayat sada dot saturusna laus tapapungu mapiliata lau pasahatota tu ianak kota remaja hobar naung tar surat nakin di wartata di bagasan minggu. Puji
mapasahat mapilian na tapapungon todo pa ni debata matang yang mahita. Ali debata manami na di Banuagi jang hodo haroroan ni saluhut sileo na denggan dot naso libasan na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Sa ijala may kebuap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon, pati bulon harajom di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leo mito kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banuagi jang sa Abnurbadia magwarm, sa Roma harajon, sa South Malomani Roham di Banotangon song na di Banuagi jang. Lehon matuhami sa dero ng uluan siya pari. Sa samadusa nami song panisanami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangabu. Mulak Mahmudi bagasan dami, los jalo mapasu-pasu siyan tuan debata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana amidaho. Di padopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tutordim.